Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilkel yöntemlerle muhteşem ev yapan adamları izliyoruz. Evet, başlatayım şöyle. Bazen donuyor. İnternet yavaş çünkü. Hemen bir halledip geliyorum. Geldim. Adamlar yani çok güzel yapıyor. Ben gitsem anca şu basit evler yaparım. Ama adamlar işte yaşıyor. Şeylerin muhtarı doğanın. Hemen kale yapmış.
çok güzel kare oldu. Güzel yaptı arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor? Havuz yapıyor galiba. Aynen havuz yapıyor arkadaşlar. Önceden izlemedim. Gördüm. Anladım yani. Boya yaptı arkadaşlar. Sonra bu koruyacak. Evine de sürüyor bakın. Ay ne güzel yaptı. Boya yapıyor işte. Acaba o çiçekleri nereden buldu? Gidip satın mı aldı? Videodan önce. Oradan suyu çekecek. Sonra da havuza aktaracak galiba. Aynen. Kendisine masa. Güzel yaptı. Şimdi de havuzda yüz.
Neyse arkadaşlar. Bitirelim. Zaten bitti videoda. Evet. Video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.